Besa kinar mazé cúkkurbaré mosjidor dháke besi diya, inor mazé manúic bútore hodúne mosjidor señnor mazé besi. Mosjidor señnor mazé. Mosjidor señnor mazé beson nan jaiz no. Kiyólla, yían mosjidor hudud de tolla. Nobi sallallahu alaihi wasallame mana goijjé de. Mosjidor mazé besa kina goron nan. Te mosjidor señno mosjidor bútore hukum. Hodún maincé besi mosjidor señnor mazé, tarare mana goron sa. Te endilla ar hodúne nomaz foriyaré dhoóñr dhoóñr abas de, dhoóñr dhoóñr hotá hoó. Maincé sunnot fore. Itaralla tocwic ói zagói. Itaralla golot ói zagói, nomazor mazé. Aijjó to Nobi sallallahu alaihi wasallam zomanar mazé sahaba hodúne raitta zar zar gete tahajjud fore. Abas dhoóñr dhoóñr gorí Kuran fore. Nobi sallallahu alaihi wasallam manúic ókkol tuáñra abas ore gura goró. Ezzone arzonor abas dhoóñr no goijjó. Kuran foródde bidde mana goijjé. Utattú nomazor mazé kessú hálal loi félaiye. Te noóile maincé sunnot forer, abas dhoóñr dhoóñr der. Mosjidor dorozar mazé besi dhoóñr dhoóñr maincór abas. Hanor mazé aiyé toklif ó. Endilla nomazor hotba mazé, fuainde to mata foicá fuainde, mosjidor mazé imame hotba hoór, maincór hanor mazé tará abas goijjé goijjé hotba buzá no zar. Te ei hodún masail boyan goillám. Te er bútore nomazor baáre hukumor mazé cúkkurbar durud corif beci gorí fora lage. Maincé fora félai. Cúkkurbaré durud corif beci gorí foitté hoiye, Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, "أكثروا علي من الصلاة يوم الجمعة." Cúkkurbaré añáre durud corif beci gorí foro. "فإن صلاتكم معروضة علي يوم القيامة." معروضة علي. Hoódde tuáñrar durud ín añár uore, añár ikká foóñsai giyé. Toi firish ókkol Nobir loi hás gorí diye, ze hono ki durud fore, Nobir ere firish e foóñsai de, hoódde folana, folanar fua, tuáñrar durud foijjé. Nobi sallallahu alaihi wasallam juab de, salam dile juab de. Te yián ekká fozila, hás gorí cúkkurbar asór ottú beci mohotto, mohotto fán uggwá gonthá asé de, gonthá kimoti gonthá. Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, "إن في يوم الجمعة ساعة لا يوافقها عبد مسلم يدعو الله إلا استجيب له." Cúkkurbar uggwá gonthá asé, gonthá ibár mazé uggwá bandaye dua mage, hámaha kobul óibo. Te ibá Nobi sallallahu alaihi wasallam hádisor mazé hoiyé de, hoódde asór ottú beci mohotto bútore. Te ibár mazé dua magon, durud corif foron hás gorí. Kiyólla tui zodi durud corif forat táke de óile tottú dua maga no foribo. Durud corif forat táke de óile tottú ar dua maga no foribo. Durud corif kifaya. Kiyólla Nobi sallallahu alaihi wasallame sahaba Ubay bin Kaab ore hoódde, Ubay bin Kaab hoódde, "Ya Rasulullah, añí dua goríbar somot tuáñlla durud fori. Hodún foittám?" Hoódde, "Ya Rasulullah, añí sair bar gorí ek bar fori." Hoódde, "Bec goille bála." Hoódde, "Oddók. Oddók dua gorí añálla, oddók durud corif fori." Hoódde, "Bec goille toré Allah bec dibo. Tin bar gorí dui bar durud fori, ar bar añálla dua gorí." Hoódde, "Bec goille aró toré Allah bec dibo." Hoódde, "Ya Rasulullah, añálla dua no gorí durud corif forat táki no toré." Hoódde, "Enóle tor sinta, ferecan, tottú ze hajot ín bekkún Allah fura gorí dibo, tor guná maf gorí dibo." Enóle durud corif foille afdol aró. Te durud corif ek motto foille bóle Allah 10 motto ítara sólat foóñsa. Enóle tui durud corif foille dua ibá kobul óibo hámaha. Nize dua goille kobul óibo biccác nai. Te ei hodún masail boyan goillám, cúkkurbar maincé goflotor mazé aái zagói. Cúkkurbaré berat aái zagói asór ottú. Cúkkurbaré endilla ham horos ói diyaré, hodúne nomaz de fela. Subhanallah, salatul fajr, fajr ottú mazé juma, cúkkurbaré. Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, "أفضل الصلاة صلاة الفجر يوم الجمعة." Afdol nomaz, foroz nomazor mazé de, hoódde cúkkurbaré fozoror nomaz. Subhanallah. Cúkkurbaré fozoror nomaz ibá afdol Allar hañsé nomaz. Tamam nomaz bekkún ottú. Te ibá hone cúkkurbaré lot fa, beci hom. Cúkkurbaré fozoror nomaz lot fa. Cuti de tálla, ekta sáhar goribo, ot gúmot aibo, 3ta 4ta óite óite mori zaibo. Kúno gúmot aibo, raitto 3ta 4ta óite óite sob bori ai, mane mori zaibo, gúmot. Mori giyé, mori giyé de no. Yáni hoilla mori giyé de, gúmot táki giyé de. Ek kodom tú zuwar ottór mazé uçíbo. 10, 11, 12 baze. Wallahi fi ghafla. Nasallallahu salama. E hono ganaim, gonimot ókkol zargói de, honikka illa ze salaki tara otfá de. Cúkkurbar din ibá bóle Allaye oinno koumoré, oinno ummotoré dil. Yohúdi ókkoloré dil, tara hoódde noloiyum añára. Añára yomos sob loiyum de, cónibar loiyum de. Boro din dite Allah. Nasara ókkoloré dil bóle Allaye. Hoódde añára yomul ahad loiyum de roibar. Allaye bóle tarare asmánor mazé gumra gorí félai din, din yíanottú. Tarare di baade gumra gorí félai. Hoóde añárálla Allaye añáráre hedayet diyé de cúkkur ibálla, cúkkur ibá Allaye añáráre diyé de. Añára yomul kiyama fisóttu zaiyaré duniya yíanor mazé ummot fisóttu zaiyaré yomul kiyama agottú foóñsim goi. Kiyólla Allar hañsé foóila din cúkkurbar. Baade cónibar, baade roibar lagiyé de. Héen óile añára hoóde ahéri ummot, ahérottú aiyóre foóila hácor hisab, foóila jonnotor mazé gúli, baade añára, baade Yohúd, baade Nasara, baade oinno koum ókkol, oinno ummot ókkol. Endilla cúkkurbaror beci dam asé. Cúkkurbaror fazail azima. Cúkkurbaror beci endilla fozilot ókkol asé. Yían hoccá baindór hás gorí hoó zadde. Cúkkurbaror din yíanor bekar endilla de félonnan golot. Wallahu a'lam. Sallallahu alaihi wa sallam.